tervist jälle. Nagu ma ütlesin, on lastel siin turvaline elada. Sest kui on eraldi villarajoon, siis on seatud ka turvameetmed ülesse. Ja turvamehed valvavad laste mängumaad. Oleneta sellest, mis rahvusest see inimene on. Türgimaa on selline maa, kus saab ükskõik missugust või mis tahes teenust saab kasutada. Muidugi nad kõik tahavad joot raha saada, muidugi nad tahavad raha saada, aga sellest ei ole ju midagi. Elu on elu. Ja kui te näete, on üks peremees koos kaamliga all tänaval ja ootab, millal inimene istuks kaamli selga. Iga liiklus kaamli seljas või kaamli kõrval maksab raha. Kui eirata neid igasuguseid teenuseid, saab Türgis väga odavalt läbi. See on maa, kus inimesed tulevad puhkama ja ennast ravima. Seda otses mõttes ravima. Õhk on tegelikult siin mägedes nii värske ja niivõrd hinge matvalt saatub kopsudesse, et sa tahaksid siia jäädagi. Tekib selline tunne, et sa oled nagu alati ja igavesti siin olnud. Ja mis ma panin tähele, õhtuti laulavad linnud kogu aeg. Kogu aeg. Oi! Oi, tere Liidia! No tere! Tere. No, mis sa siin teed? Kuule, panen kuupäeva õigeks fotoaparatis, et saab õige kuupäeva kella aegadega. No, kas sa oled nüüd välja puhand ennast või? No jah, nüüd juba sellest öisest rallitamisest Alanya poole on juba see esimene väsimus juba ära läinud. Kui saime ka ilusti käia ujumas, meres olla, basseinis olla. Nii et nüüd on erksust ja kõik on. Nüüd ainult tuleb minna linna peale vaadata, kus me siis oleme. Sest kesklinnani on meie hotellist ainult 1 kilomeeter maad. Liidia, kuidas sulle tundus see ümbrus? Kuidas sulle tundus kirjelda seda? Kirjelda ainult üksinda minu kirjeldamisest pole vist kasu. Kirjelda, kuidas sulle tundus veesistumine, kuidas sulle tundus üldse see ümbrus, see mägis maa, mida sa nägid. Need aeroplaanid, mis lendavad, muidu ka praegu lendavad, viivad inimesi õhku. Mis on võib-olla kõigest 50 euri. Meie jaoks on ta väike raha, aga türklaste jaoks on see suur teenistus ja väga hea summa. Räägi siis veidi enda muljetest. Muljet on tõesti. Olen käinud paljudes kohtades ja paljudes riikides, aga Türgis olen esimest korda ja mis mind, ütleme, nagu hämmastas, et me oleme nagu mägedega. Pärast, kui me lähme mere äärtes, me filmime, näitame, me oleme nagu mägedega piiratud, nagu selline sopikene, et see meri on niivõrd soe, et no sama soe, kui on väljas, sama soe on ka seal veeses olla. Et ei saa aru, kas oled vees või väljas, et no tõesti on fantastiline, ilus loodus, ilm on ilus, päike paistab. Eile, kui tulime Tallinnast ära, siis oli 17 graadi ja vihm hakkas ka veel valama. Siia tulime, nagu näete, väga jäi. Ja tulge kallid eestlased siia puhkama, aga tulge niimoodi, et tulete läbi Antalya, mitte läbi Istanbul. Läbi Istanbul uskuge, see on liiga väsitav, et sa tuled Istanbulist tuled Antaliasse
ja sealt Alaaniasse. Et parem tulge kohe, võtke enda reisid Antaliasse ja siis, mis toob teid kohe siia Alaaniasse. Okei. Okay. Tänasid, Liidia.